iti arak. Bukbukan pa iti basok, Jerry. Jinky, nabartakan. Gusto ko man. Itulod ka na di balayo. Arak pay, kayat ko taglamas iti arak. Kayat ko tagpapas nga ginom. Iso please, pagbigyan ako ma, Jerry. Agawit takit din. Itulod ka na di balayo. San? Diyak kayat agawid. Maturog ka kay balayo, Jerry. Sikati kayat ko makadua. Ha? Kayat ka di sa munday ta. Nga ayatin nakmat, Jinky. Aklunan na ka din. Sana na masapula baliksag na ita, Jerry. Basta gawid tan, iji balayo. Good morning, Jinky. Ayat oras, Sir Jerry. Alas 9 ni Tiagsapa. Sorry, Jinky. Diyak nagawidan ti bagik iti rabi. Ada na pasamak iti nagbaatan ta. Pakawanin nak ko ma. Awan rumba nga ikidawam iti pamakawan, Jerry. Ngamin, nagayatan ta adwa day jay. Kasanan, datang arodan? Agayan ayatan, Jinky? Katuan anya pa'y kuma. Agyaman na ka. Ikarik, di kanto paldangan. Si kanto lang ti babae nga ayatak. Agyaman nak, Jerry. Kat sapay ko mga ron, tamatak daram day ta akarim kanyak. Takdarak, babaan iti panangikasar ko kan ka. Agkasarta ko man. Saan pa'y laeng? Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Nagturugam ka di rabi Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Anya? Naimbag nga oras mo, Krisa. Nabartag kami ni Jinky iti rabi. Kunak nga itulod ko diti balayo, ngam di na kayat. Iso pinaturog ko na iti balay. Ala, sumarkan. Ala, sumrag ka pa'y, Jerry. Tagmerienda ka pa'y. Sige, honey. Sikati makaam mo. No kasta, inaklon mo ni Jerry, Jinky? Wan, manang. Sigurado ka? Ana ibawing mo adagos iti sabali ti Riknam iti ex-boyfriend mo? Kasinsina yu lang iti nobyo ma. Basta dahi titiam mo ka pamuspusan, manang. Tapno makalipatak. Anyat kit mo asawan. Di mo ko na panakip butas mo lang ni Jerry. Saan mo't? Adamot pa nagayat ko kan kuana, manang. Iso nga ron ngay naklun ko, tayo ayatak mat. Ala, sapay ko mga rod. Tada kayon ti talaga nga agkagasat, Jinky. Makinobyo ka manen? Intun madamdama. Agsangit kan tumanen, Jinky. Saan siguron, mama? Namin, nasingpot ni Jerry. Sana playboy day jay. Dayta nga minti madikan kakad. Naglaka ka nga tinag iti lalaki. No adagarem ken ka, aklo na madagos. Adi mo pa'y amuan ti husto nga ugali na. Mama, nasingpot ni Jerry. Awan makunakan kwa na. Sana playboy. Napudno kanyak ti nobyo. Alang nga rod, sapay ko ma, tasaan kan tumanen nga agsangit, Jinky. Nakasukat ka mo, Jinky. Papanamanan. Rumor kami kadag iti barkadak, manang. Agpuyat ka manan, intun kwan di ka manan makastrak iti trabaho. Sana bale. Nasingpot ni boss ko. Maawatan nak day jay. Basta ibagak ama di ti bagbagi. Sardi nga man ti kasta nga aramid mo, Jinky. Kanayon ti nightlife mo. Dayta ti pagalistuam. At dan nobyom. Isong agtalnakan. Makiasawa ka langan, may mayat pa eh. Manjak, agpapasak pa nga agbalasang, manang. Ay na, bumakit ka na balasang. Iso ang makiasawa kakit din. 25 ko laang, manang. Si kakit di ati makiasawan. Awan iti panunot ko dayta. Si kalat ti makiasawa.
Ta makibingay akton kadagiti agbalin nga anak mo. Anya? Naimbag nga orasyon, nana. Adda ka din ni Jinky? Ha? Ne, apay. Di na imbagay, tirurwar na. Rimwarda, kadagiti barkada na. Ha? Di namat imbaga. Ay, o na yun day dyan nga anak ko. Maalala, sumrek ka pa iho. Ay, sana, nana. Baliwak tulangan ti sumarongkar. Nene, Jinky! Apay nga bagbakwar ka. Masikugak manang. Anya? Asino ti ama ti sikog mo? Ni Jerry asino pa'y kuma? Anya? Ay, no kasangarod. Ayabam ti nobyom dito'y balay. Tapag sasaritaan tayon ti kalay sayo. Saan? Diyak kaya ti makikasar manang. Diyak pa'y kaya ti maitali. Anya? Katni, masikog kan. Uray narigat ngamin ti makikasara dagos. Narigat lagdadarasudos manang. Kasta ti saom, ngam di mo pinanunot ti ibunga ti inaramid mo. Nagpasikog ka, dagos? Kat di ka matgayam desidido ang makiasawa? Diyak mat ngamin among agbunga ti panakailawan mi ni Jerry manang. Nini, anya klase ti panagrasarasun day ta, Jinky? Sana bale. Dinakmat siguro itarayan ni Jerry. Di na pagtalikodan ti responsibilidad na kanyak. Addan to gaya man anak ta, Jinky. Agkasarta nga ruden Pasensya kan Jerry Ngamawan pa'y plano ka makikasar. Anya? Ang masikog ka na ni. Masapol atak dirak ti panagsikog mon. Diyak pa'y nakasagana ang makiasawa. Iso please, di na kumapilitan. Kasano nga ruden ti sikog mo? Kat anak talata Ipas ngay kunto. Kat taripatuan ta adwa, Jerry. Krisa, napanan manan jay adim. Ay na, rimwar manan Natangke na talaga ti ulo da jay kapsat ko. Masikog lang nga ruden, ngam kanayon pa'y larumwar. Ay, yan jay kapsat mo. Awanan. Naibarkada nga minin. Ay na, sigod akas jay na, mama. Iso nabayag, santo nakagraduar. Takanayon nga agsardeng. Takasanumat ngamin, barkadista. Nailasagnan sa tikas, jay nga aramid na. Ay, kasanugatan. Masikugan jay adim. Ngam dinamot kayat ti paikasar ka ni Jerry. Wen nga rod, mama, natangke na talaga ti ulo na. Uray kasano ti panang pilit ko, talaga adi na kayat, mama. Ay, maistresak mo ti dayjay akabsat mo, Krisa. Babae timpas ngay mo, ading ko. Alala, pasusuam, tani, mabisinsan. Nagsakit mo tagpagatas. Basit tirum waragatas kanyak manang. Ano ading ko? Kayat mo nga roda mabisinan ti anak mo? Pagkatasan tayon iti bote. Ay saan? Kakaisuna nga at dagruaragatas ken ka. Di mo kayat? Yimot mo ti gatas ti anak mo? Di ka lamaasyan iti anak mo. Nagsakit nga rod manang. Ay katanusam Aganak-anak ka kalpasan na agarte-arte ka. Ala, paggatasa mo to'y anak mo. Nakapas nga yung ginubiam, Jerry. Agam maapaya di mo pa ilay kasar. Namin na doon adaras ngayon bagak daytakan ko na papa. Ang di na pa'y matkayat. Anya? Apay nga eh. Jack man na mo, papa? Ket, anya plano yo? Di kay pa ilagden na? Daytang rod ti planok, papa. Yawid kung tundag ito aginak dito'y balay. Ala, Jerry, si kanti makaam mo kadagiti agina. Anusam ti anak ko, tanatangkan ti ulo na no datuma. Wala na. Amok dayta agalad ni Jinky. Nasaya at nga rod no kasta. Baring agtalnan, ta addaitan anak yo. Sapay ko ta idyan nandagiti barkada na. Kanayon kumatkit di abagbagaan ti anak yun, nana. Barang agbalbaliwan na. Kat ikatan na, nagiti bisyo na.
Di ka nagtrabaho. Tapno maipamayasam ti atensyon mo ti anak ta, Jinky. Siyak ti manggad para iti pagbiag tayo. Ay, sapay sa anak ka na iruam agtagibalay. Kan agaw awir iti ubing, Jerry. Iruan mo itan, taddan anak ta. Kasapulan na ka ni baby. Makaburing tagtali na iti balay. Mairuam kanto. Sana bale, tanawan trabaho, tulungan ka ang mga awir iti anak ta. Kunak nga agsubliak iti sigod at trabaho ngam nagsaramot ti kumpanya. Saan nga minan ang masapol nga agtrabaho ka, Jinky? Maburi nga ka talagang dito balay. Iso a please. Tangay nakatanggada kun, palubusan na ko mga agabroad. Anya? Kasanon ti anak ta no umadayo kan? Katada ka mo ta mga iwan kan kuana. May mayat ngamin no ijay abroad ti pagtrabahwak. Ngamin dakdakkel ti sweldo ijay. Makaurno nga kadagos. Kabailak na ipaay amin na kasapulan nyo iti anak ta. Iso asaanin ang masapol nga umadayo ka. Ay ayatan na ka, di wano saan. Siyempre, ay ayatan ka. No kasta nga ron, palubusan na kiti kayat kong aramidan. Di naklapdan. Apay nga umadayo ket basit pay lati anak yo. Ken uray saan nga agtrabaho ni Jinky. Saan nga agrigat iti sidong mo anak ko. Jakayat nga agapa kami iti asawak. Iso palubusak iti kayat ng aramidan, papa. Sana nasaya at apampanoy-nuyam ni Jinky, anak ko. Amin sa matakid dawon na kan kakat ipaay mo. Awan sapay napuutak a pinaay mo ti asawam. Ay ayatak nga ni Jinky, papa. Jakayat agumura kanyak. Una, ngam agruam ti kasjengar aramiden na. Baybayan tayo na. Tadyak kayat nga dasaan mi apagkin na awatan. Ket, kasano nga rodon ti apukop? Adamat trabahom. Kasano nga rod ama asikasom? Ipan mo, iti ayanda katugangam? Saan, papa? Agtali na dito'y balay ti anak mi. Mga laak iti mga aware kini baby. No panawam ti anak mo. Yag mo nga rod dito'y balay ti apo ko. Tada kami ti mga awir ken ko ana. Uri kayat ko ayag ti anak ko dito'y mama. Ngam sana kayat ni Jerry. Anya? Isu ka nun ti mga awir iti anak mi. Awamot kit di problema iti dayta. Tamo ka na singpot ni Jerry. Kasanon ti trabaho na. Bayan yun na nga iso ti problema iti dayta mama. Nalakalaang ti panang ipamuspusan na iti dayta. Mama, rumwar tayo. Tentay sa rungkaran ti kaanakak. Sikan sa latan ti mapan iha. Nasakit manon ti sikit ko. Masaduta ka rumwar. Ay, sige nga rutan eh. Italaang manon nga man trabaho. Iswa pa syarik ni baby, ije balay da Jerry. Naimbag nga oras mo, Jerry. Umay ko man sa rungkaran ti kaanakak. Nasaya tayo may ka, Krisa. Ha? Hindi. Abay, nagsangsangit ka. Apay, ada ka di sana nasayata na pasama ka ni baby? Saan? Nasaya ka sa saan ni baby. Ala, sumre ka pa'y. Abay, nagsangsangit ka nga, Jerry. Kalkalpas mi lang amin na nagsarita iti cellphone kini Jinky. Sininaan na kung tikabsat mo, Krisa. Anya? Taapay ka no? Diyan mo. Basta timbaga na larason. Kat saan na ka dun nga ayayaten. Anya? Mangasim, tulungan nak ang mga ayaw itikabsat mo. Diyak kaya ta sinaanak. Nang runa kitadan anak mi. Kasano kami langan. Ala, bayam. Takasaritak tuti kabsat ko. Awan nga rod pa nagayat ko kankwanan manang. Anyat maramidak ngay. Bunga la siguro ti bartak ko day jay idi. Iso anak relasyon na kankwana. Tinakdarak lang nga iti kalabas. Tadakit nga rodan anak mi. Wan, aklonat. Inayat kumot ni Jerry. Ngam, napunas mo ta nadagos day tarik na kankwana manang.
Daytan ti kanayon nga ibagami ken ni mamaken ka. Darasudus ka nga nga desisyon. Angam, ibagaman ti pudno arason, Jinky. Adda ka di manan kabarbaro anobyom di tabrot. Ibagak da ito'y kan kamanang. Ngam di mo ibagbagak ni Jerry, ha? Nagsinublian kami iti sigod a nobyo. Anya? Kastalaangan ti kalakanaken ka? Ti panangisukat mo iti ama, ti anak mo? Manang, masayayatag ti sigod a nobyo. Ken? Kesa nun ti anak mo? Diyak mo't pagtalikodan ti pagrabungak iti anak ko. Kan, anak ko latamot ni baby. Diyak baybayan. Diyak kamukan ka! O sige! Bye! Krisa, anyat ko na diyak kabsat mo. Papaya makasangsangit ka. Makapasurun da diyak kabsat ko, mama. Di lamaasyan ka dagiti agama. Nangrunay diyak anak na. Ay, isugaya masininaan na ni Jerry. Tanag sinublyandan iti sigod a nobyo na. Anya, awan konsensya day jay babae. Masya na ni Jerry. Takas taon na ya panagsangsangit na, iti na panak iti balayda, mama. Ay, anyang ay, awan maaramidan ta, iha. Desisyon ti kabsat mo da ita. Amumat ti ugali jay adim. Noan niya ti pangedeng na, isulatan. Ne, Krisa, si Kagayam. Sumra ka, ah. Kamusta ni baby, Jerry? Ay, agurigur nga, Rod. Iso ajak simrek iti trabaho. Ako marayo no rumwarak. Ay, kasta ka di. Ala ka, asimot ti ka anak kak. Impa-check up mo ka din? Parubuatak pa lang, tarumwar kami. Mapan kami iti doktor ita. O sige, kuyugan kayon. Ah? Awan ka di trabaho mita? Awan, day off ko ita. Ala, kuyugan kayon. Agyaman na, Krisa. Alaman nga, Rod. Tani, kasapulak ti kadwa. Masakit nga ni Papa. Awan mga sikasukon ko na no ikuyog ko ti yaya ti anak ko. Oy, isa nan baby ha. Anyat kayat mo ayan ako. Isunan wan. Sublatan ka namang isala iti anak ko, Krisa. O sige man. O atoy. Yan, anak ko. Nabanugin ni Anton ang mga salsalakan ka. Di namat kayat. Ala. Di mo pilitin no di na kayat, Jerry. Bayam asyak ti mangisala ken ni baby. Okay akla, Sanak pa yan nabanog. Alala, iturog mo kit din. Tanapuyatan ka idirabi San? Doa tamang taripato ko ni baby. Kaduan ka. Hello, iha. Ayan mon. Rabiin. Diyak pa'y lagawid, mama. Sangitanak namin ni baby. Di na kaya tapanawak. Anya? Sige. Sa pagtulang ang tiagawid no bigat, mama. Oh, sige. Sikati makaamo, iha. Asikaswam nga ron ti apo koktan Diyak mo't makaumay dita. Nasakit man ang tisikat ko. Sapay ko mataagimbagan ni baby. Wen, mama. Adamot kit di agas nan. Tayin pa check up min ni baby. Oh, sige nga Rodiha. Ano sam ti ka anak ka, Wen? Sige. Bye. Kasla ka ano lang idi maladagan ni Angel niya. Ita? Talo titawenan. Dandani nag-eskwelahan. Wan nga, Rod. Kat agyaman ak una ititulong mo, Krisa. Sikan ti imbilang ni Angel nga inana. Tasikamat ti kanayon makita, kan makaden na. Ay, masya anak ngamin iti ka anak kak Jerry. Ngamin, manipod na kiasawan ni Jinky ti sigod a nobyo na. Saan na nagparparik na. Kat tinipat na pa yun ti ultimo anak na. Wan nga, Rod. Ang mala. Ditan lagi pang ti kapsat mo. Sana balay, tada ka matan akasukat na. Ha? Diya ko nagpalpalikaw pa, Krisa. Nabayagan na kayat ko nga ipod no da ito'y. Angan, mauna anak itibain.
Sapay ko ma, tadi nakguraen. No ibagak nga, ay-ayatan ka. Jerry? Nakasingsingpat ka. Ket natin nagtiriknakkan ka. Gapo iti dayta agalad mo. Sapay ko ma, tama ikariakkan ka. Jerry? Awan dakes na, no agaram ni Jerry ken ka, iha. Ken adadapay, nga awan dakes na, no aklunam. Ha? Awan makunak ka ni Jerry. Nasaya at alalaki. Bayat ngamin ti panaglabas ti aldaw. Mapanpaneknekak no kasano ti kinasingpet ni Jerry. Aklunek, mama. Sana narigat nga ayatin ni Jerry. Iso nga, adamat panagayat ko kankwana. Oh, anya pa ilang nga ti araramidam, iha. Aklo namun, taag kasar kayo kit din. Agyaman tayo naklon na kon Krisa. Ditan ibaybayag ti panagsimpata. Agkasarta ko man. No anya ti pangedeng mo, iso ti masurot, Jerry. Oh, nakaragragsakak. Jack nga mininamnama nga aklunan nak. Jack ni namnama dahi ti pasamak, Jerry. Iso analabit. Talaga siguro adata tinaikari para ititunggal maysa. Wen, pacheck unay dayta. Sikati talagang intid ti Diyos para kanyak. Oh, apay. Sino ti mawawag kin ka, Jerry? Ni Jinky. Anya? You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Nakalagip kamat ngay mawag, Jinky. Kumusta kan? Pasensya kan, Jerry. Ngam, ita lang amin ang naantaan na kitigundaway. Ha? Kaya't kayo lang kumustaan iti anak ta. Dakkel siguro ti anak ta, Jerry. Wen umadanin ti kasangay na. Agupatan ti tawan na. Agupat mo tin atawan at di mo nadarayan ti kasangay na. Uwan nga Rod. Ngam, sana bale. Bumawi akto na agawid ha. Ngamin, madarayak tun ti kasangay na ita. Tao madanin ti panagawid ko, Jerry. Kastaya? Nasayat ha? Tapno makita na kamot to ni Angel. Wen, kailiw ko na makita ti anak ta. Padaanan niyo ti panagawid ko, ha? O sige. Bye! Bye, Jinky. O anya, di husto ti kunak. Kaya't nalaang ako mustaan ni Angel. Wen, naku na nang agawid kanon iti mabiit. Tadarayan na ti masungad a kasangay ni Angel. Kasta aya? O di, nasayat no kasta. Italahan nga madarayan nagkasangay ti anak na no kaskasano. Iso kasarita tanto ni Angel. Ibagataken ko na ti isasangpet ti inana. Hello, Jinky? Itaman pa yan nakawag ka. Saan ka di na busy? Pasensya manang. Super busy ako talaga iti kalabas. Okay, kumusta kan? Ay, kastoy, malmalday. Apay? Nagsina kami iti asawak manang. Anya? Sinina akon, sa akon tuwing pabalon. Ngamin, naminado na ginuliban nak manang. Jakon ka ba ilan ti malukloko? Nabannog akon. Ha? Ay, naimbaglakit din ta saan kami ang nagkasar. Kan awan anak mi. Iso anawayaak manen. Kinapudno na manang. Iso ajak na kaawawag iti. Taparitan na nga umawag kada kayo. Nangruna ka ni Jerry. Iso ajak makumkumusta ti anak ko. Isong agawid ako ni ti mabiit. Ipamaysakon ti atensyon ko iti anak ko. Anya? Tangay agawid din ni Jinky akabsat mo. Apay no, pagidanan yun ti kasaryo ka ni Jerry. Kan ti kasangay ti apo ko. Saan pa lang ti kasar, mama? Anya? Apay mo't ngay? Di mo't kasta ti plano yo ka ni Jerry?
Agkasar kayon, iti kabiitan na panawan. Aguray pa'y, mama. Nagbaliw ti pangedeng ko. Agpalabas tayo pa'y iti sumagmamanwa panawan. Ta, paliiwak pa'y nga umuna. No talaga matlaan na pud no di Jerry kanyak, mama. Apay, iha. Agdwa-dwa ka kadipay laka ni Jerry. Medyo alangan na nakitan, mama. Ngamin, agawi doon ni Jinky. Kat amo yung at nagsinadamanan iti sigod an obyo na. Anya? Diya ka mo, no anya ti plano ni Jinky iti panagawid na, mama. So, saan pa'y laang day takasar? Iha, imposible asublian pa'y ni Jinky ni Cherry. Kastamat ka ni Cherry, kat ada ka nga rudin na nobya na. Kan di mat na ko nati adi madina na yayaton ni Jerry. Diya ka mo, mama. Sa balit agparpanik na kanyak. Madanaganak. No bilang anyan to ti mapasamak. Si pupuso ak amangawat, mama. Ay na, di ka unay agpampanunot, iha. Si kaitan ti ay ayaton ni Jerry. Ta, si kakat nga ruden, tinobya na. Jerry, iho. Kitam da Krisa kan Angel. Mayatilin na ganda. Wan nga rod, papa. Talaga na si Degan tirik na ni Angel ka ni Krisa. Kasla ison timbilang na nga ina. Wan nga rod. Mami pa yan ti awag na kankwana. Kasano, ket manipod maladaga. Ni Krisa ti kadwak ang mga awir kankwana. Wan nga rod. Katita, agayan ayat kayon ka ni Krisa. At adaman nga ipatag na ni Angel. Tagden na kayon ton. Wan nga rod, papa. Ket nakaragrag sakak. Tadimteng ni Krisa itibiyag mi nga agama. Manang Krisa, adakon! Si mangput kamot gaya man. Imbagam kumaata sinukunda ka. Ay, nasana na masapul, manang. Kaya't kaya sorpresahan ka ni mama. Ayan ni mama. Ada iti silid na. Wala, sambrak ka ni Jay. Ta sigurado maklaat ni mama. Oh, ihaya. Kumusta ka? Okay, akitan, mama. Awanan di konsumisyon ko. Ngamin, nagsina kami ni tasawak. Ay, naimbaglakit din tasan kami ang nagkasar. Iso analakala ang ti pa nagsina mi. Anya? Ukat, anyat planom ita, iha? Ipamay sakon ta atensyon ko ita anak ko, mama. Kat sapay ko mata mapakawanak ni Jerry. Sulnitak ti ado ang nagkurangak iti anak ko. Papanam, Jinky. Ije balay da Jerry, manang. Inaksarong karan ti anak ko. Ha? Doon yaman ti makitam ang reaksyon ti anak mo ken ka. Di mo kumatagidaksen. Ta, amangan no, di nakakayat ni Angel. Wen, maawatak tayo tamanang. Nakasagana ka mga ayaw kwanan no bilang laang. Ay, ala nga Ruth, no kayat mo, kuyugan ka na mapanijay. Ha? Ay, uri saanan, manang. Syaklatan. Sige, sikat ti makaam mo. Di ka madanagan. Ta saan da ka adinadaol ka ni Angel. Imbagami ti agpaisukan ko na, asikat ti pudno nga inana. Kanayon mi nga ipakita ti ladawam ken ko na. Ay, agya manak nga rod no kasta, manang. O sige, mapanak nga roden. Naimbag nga oras mo, Jerry. Jinky? Wen, siyak nga rod. O may kukumasarong karan ti anak ta. Sige, sumre ka. Aday di silid ni Angel. Mabit lang, taayabak. Krisa, iha, naunag ti pampanunutam. Ken madlaw analiday ka. Apay. Awan, mama. Ti ka di ipapan ni Jinky ije balay da Cherry ti makagapo, iha. Saan, mama? Di ka naglibak, iha. Mabasa kititigtignay mo. Iso kabisado kan. Apay,
Madanagan ka nga ang mga no agsubli ti sigod arik na ni Jerry ken ni Jinky. Ah? Awan ti rumbeng nga pagdanagak. No bilang mapasamak day ta, mama. Maragsakan nagpaikit di, para kadakwada. Apay, ipalubos mo nga rod nga agbawing manan ni Jerry iti adib. No siyak ti sika, ibaga kun ti agpaiso ka ni Jinky. Ilaban mo ti ayan-ayat yu ka ni Jerry. Saan, mama? Ni Angel aka anak ti pampanunutan. No mabukal manan ti pamilyada. Pabor ka ni Angel dayta. Nakasagana ak nga agpabigay. No bilang laing, mama. Agsarita kayon to iti kabsat mo, iha. Ibagam ti agpaisuken ko, anak. Patsik, maawatan na kadayjay. Tabasol namat, no apay nagsinada ka ni Jerry. Ta sininaan na kat nga rod. Orayek latan, no anya ti bunga ti panagsarita da adwa. Ornusan ta kuman ti amin kadata, Jerry. Ladingitak. Ngam saanan na mabalin, Jinky. Anyat kaya't masawen. Addan ka ayan-ayat ko. Anya? Asino? Isuntulangan ti mangibagakan ka. Lukas ta nga rod. Alaak ti anak ta, Jerry. Anya? Laglagi pam. Dakdakkel ti karbangak ka ni Angel. Tawan pa'y 7 atawan na. Siyak ti rumbang ayan ti anak ta. Nabayag a pinanawan da kami. Binaybayan ti anak ta. Itatadakkelan. Alaamon iti pudir ko. Basta alaakon ti anak ko. Mayat ka man wano saan. Di na ko mablackmailan. Pangasim. Saan ka blackmailan, Jerry? Ilablaban ko lang ti karbangak iti anak ko. Kasanun no saan akayat ti anak ta ti sumurot kan ka. Mayat man wano saan. Awan maramidan na. Basta alaakon ni Angel. Ipanaw kon iti puder mo. Tulungan na ka mangimpake kadagiti gargarot niya, Angel, Jerry. Maasi ka kumay ti anak ta. Di na kayat ti sumurot kan ka. Kasta unay ti panagsangit na. Agsardan tumot lang numadamdama dayta. Basta tulungan nak, tapno makapanaw kamin. Pinagtalikodan ni Angel manipod basit. Awan patag na kan ka. Mano atawan a pinanawam. Nga oray text mo no awag la kuma. Di ka man lang nagparik na. Ita, basta alaam latta nakaslawan anyaman na. Anak ko ni Angel, siyak tinang isikog ka nagrigat anang ipas ngay kankwana. No sana gapo kanyak, sana na itao ni Angel. Kit ayan mo nga rod idisapsapulan na ka ti anak ta. Rinabi nga agsangit. Gapo ta kasapulan na ka. Sa dino ti ayan mo. Adda ka iti ayan ti lalaking. Gusto da ita na panagrekret yan, Jerry. Jinky. Di kay lamas yan di tauping. Pagsaritaan nyo kuma itinasaya at da ito'y. Di kay agapa iti sangwanan ti anak yo. Anya kay kadi. Mabalin ka di Jinky. No talaga akayat mo nga alain ni Angela. Di mo ko mapirsaan. Di mo biglaan ay adayo kada kami. Saan akas ka rin nati panangipanaw mo kan kuhana. Agpagpakasyak. Sapay kumata maawatan na kami balasan ko. Napatag-unay ni Angel kada kami. Ay. Saan mi nga ipaidam ti ubingkan ka? Basta di mo ko mabiglaan. Ay wampay mat ko mga umuna. Tapno maya sidag na tirik nanagan ka. Isunton ti panangalam kan ko ana. Tata. Mabalin ka di, Jinky. Agyaman hakta na ay ayo yung matlang ni Jinky, papa. Kasjay ngamin ti pamay ama mangay ayo. Sabtemet ngamin ti pudot ti ulo na. Agpada kayo ana pudot ti ulo na, isungaga pa kayo. Kalat mat ngamin ti panangipanaw na iti anak mi. Asino mat ti sana makapungtod ngay, papa. Amo kasakit latinakam na dayjay. Hindi na amuan na nga danubiam. Ha? Ninamnaman na siguro nga awan pa'y nubiam. Kat nagsublikan ka, awatan matadagos. Ngam napaay, iso akas jeti jarna. Papa, Apay nga mina di mo imbaga ti kinatao tinubiam.
Tapno na amuan na kuma at igayam kabsat na ti babae adakda kamaten. Nagamakak, Papa. Amangan ngamin no niya ti aramidan na. Urayan niya pa iti aramidan na no talaga nga ayatem ni Krisa. Awan mabalin ni Jinky. Sa bagay, Papa. Ang makaamunto ni Krisa amang ibaga iti dayta. Masapo lang maalak ni Angel iti puder ko, Mama. Adayo tirik na ni Angel ken ka, Jinky. Maikawalakit di ti ubing no yadayo iti amana. Ngam, dakdakkel ti karbanga kiti anak ko, Mama. Umadan din ti kasangay ni Angel, ngam kastoy kit din ti mapaspasamak. Ure asino mo't siguro nga ina. No sabali a babae iti mga iwan iti anak na. Natural nga agdanag. Anya tamok. Amang ano na ulpit to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Kat ulpitan nanto ti anak ko. Amang ano parigatan nanto abaon-baonan. Wano saan maparigat iti kabil. No kasta, inaklon ni Jerry nga addan nobya na. Wan, Mama. Ninamnamak pa'y matngarod ang maurnos mi matlaang ti amin kada kami. Iha, di mo mabalin nga ipilit ti bagim ken ni Jerry no di na kan kayat. Laglagi pam, sikatin ang panaw ken kuana idi. Insukat mo iti sigod a nobyom. Nasakitan iti husto ni Jerry, katamom kadi, nagpakpakaasipay kada kami at tulungan mi kano. Amangay ayo ken kaidi. Tapno saan mo laeng asinaan. Ngem, anya tinaramid mo. Natangken idi ti panggedeng mo. Mas pinilim ti lalakim. Ngem, dagiti agaba. Mama. Isu nga ita, tanakailiw-liwagan ni Jerry. Baybay amon, iha. Di mon riribukan. Tanakasarakan iti babae. Anang paragsak ken kuana. Mama. Awan rumba nga sangitam. Tasaan naka alinuko ni Jerry. Sika tinangluko ken kuana. Adamot karbengan na nga agayat manen. Isu awaya-waya amon. Naamiris ko nagitibidot ko, Mama. Kaya't ko asulnitan tinagkurangak kadagiti agama. Engem, awan nga roden paset mo ken ni Jerry. Linipat na kan. Wan, maklon ko tigasat ko, Mama. Ngam, tanak ko ti pampanunutek. Ang mga nulpitan to ti agbalin nga asawa ni Jerry. Di ka madanagan. Saan to ang mapasamak dayta? Maipasiguradok dayta ken ka iha. Ngamin, no kasano ti panangipateg mo iti anak mo, nakarkarupay ti panangipateg na ken ni Angel. Taiso, tinangipaay iti di mo na ipaay idi apagrebengan iti anak mo. Apay, Mama. Amamuyo ka di tinobya ni Jerry? Amok launay. Kasta matenken ka. Amom launay. Gapo, tani Krisa akabsat mo tinobya itan ni Jerry. Anya? Pakawanan na kumachingki, ading ko. Jak ninamnama, kasto ti pagtungpalan ti amin. Jak ninamnama, amat nagtirik nami iti tunggal maysa. Kabayatan, ti panang tartaripa tumiidi ka ni Angel. Awan ti rumbangay kid daw iti pamakawan. Manang, ngamin, awan basol mo. No kasta, sana nasakit tinaka mo kanya kading ko. Tanakirelasyon ak ni Jerry. Saan? Awan rason tap nagsakit tinakam ko. Agyaman nakit di. Tagapukan ka. Narik na ni Angel ti pamatag ti maysa nga ina. Nga uray awanak iti sidong na. Dakkel nga utang ko na imbaga nakam kan kaday tamanang. Isong agyaman ako nay. Jinky, ading ko. Agyaman nak matamawatan nak.
Maragsakan na para kada kayo, manang. Agyaman nak, ading ko. Kasano ngay, Krisa? Tulagan tayo ti kasarta, ha? Tanasolbaran ti pagdandanagan. Mawatan na tanti kapsat mo. Owen nga ron. Adakan ka na, no? Kaya't na kun ngay kasar. Okay na tamot kanyak. Ta, paspasorotakin ka. Sika ti boss ko. Anya? O sige nga ron. Agkasartan iti kabitan a panawan. Krisa. Kablawan kayo, manang. Jerry. Agyaman kami, Jinky. Thank you, Jinky, ading ko. Itatanalpasan ti kasaryo. Ada napatag asagot ko kada kayo. Anya day ta, ading ko. Jakon alaan ni Angel iti puderyo. Agpaiso, Jinky. Wen manang. Amok ngamin na di mo baybayan ni Angel. Impatag mo iti husto. Talaga napatagan kanyak ti anak mo. Kasla anak ko ni Angel. Agyaman na kading ko. Agyaman kami, Jinky. Kinapunno na. Madamantipan na kaipag na ti papeles kung agsubliman na ni Jabrod. Agabroad akmanan. Iso ada kayon ti makam mo iti anak tayo. Promise, Jinky. San may abaybayan ni Angel. Ipatag may iti husto. Kat di min to pulos baybayan. Uwan, Jinky. Ipanamnaman mi daytakan ka. You're listening to a podcast by Bagnet Sound. If you're enjoying it, don't forget to like and share. The community link is pinned below. Join us and stay connected. Enjoy the show and relax. Mangantayon, nakaluto akaon, kaya nakagauak pa yan. Nagbanglumutan ti linutom lakay. Ay, siyempre Bala, sumangukan ba kahit mangantayon? Ayan dagiti anak tangay. Ay na, adada iti silid da lakay. Sige, tayo nakayaban ni da. Mangan kayo kadilatan, ayab kay lang ayab. Ay di ka pa'y mangan, Alex. Saan nga ron? Saan ka mapising? Mga anak tulat ta ka din. Sige nga raw, sumarunukan. Isi ka nga garet. Umay ka mga na Nanganak ko ni Girwan. Umay umatraman ang tilinuto ka nakaw. Naimas day jay. Kanan nyo lata ka din. Nagdagulit kayo. Ingkay jayin. Sige nga raud. Ayaw na yan. Doon na to lakay. Apay ngagsangsangit ka. Kuha, awan. Di kan aglibag. Anya ka di manen ti pagsangsangitam. Awan. Maladingitan aklaan. Apay ka di manen lakay. Pampanunutak lang amin dagiti anak tabakit. Ililiwag na hindi kinalailo na kanyak nga amada. Hindi mabasin na pa'y. Nagbaliwan ti ugali da. Idadanakim da. Ay, lakay. Nakadumdum mo na kanyak iday. Kanayon nagaglampay kanyak. Pasaray siyak pa iti kayat na kaindan iday nukas niya maturog na. Ang bita, di na kong paganda no. Maawatam ko maida. Tanaunday apanawan nga imbating ita. Simurot ka iti sabali a babae. Kat italaan nagsubli ka kadakwatan. Nagbabawya akong dahil tangay naramid ko. Amo ka nakabasulak ka na kayo. Nakabiri sa kaon. Kinagyaman na agtay nawat naklatahilain. Ala, pasensya ang lataitan. Tapat tiyag ang maawat da kan tumutlaan.
Mapanakon bakit? Day, papanam. Nakilako tinangkat ko tinapa. Ay na, nagpudot lakay. Agdali na ka pa'y laang dito'y balay. Mabanog ka laang. Lakay kan. Iso nga aginanakan. Papanan nyo? Nakyagla ko nakaw. Aday nangkat ko tinapa. Isursaur. Saanan? Di kay lagbayin nga glako-lako dita. Amang ano ibagadag iti tattawa, baybayan da kayo. Nga agbisbisin kayo iti pudermi nga anak yo. Kaya't kulat baka tulong kada kayo anak kao. Basta di kayo mapanaglako-lako dita, ha? Kaya't yun lang amin na masyan nagiti tattao kada kayo. Iso akong dilako-lako kayo. Ala, di kan rumor lakay. Tapno saan nga agungot ti anak ta. Sayang dagiti inangkat kao no jak mailakaw. Kuyugan kanton amapan mangila ko no madamdama. Urayan ta makarwar ni Alex. Sa tanto matrumwar amapan aglako. Simbang pet kami gaya man manipod trabaho garay anak kao. Kaya't mo tay timplaan kay tigatas mau. Uno Diyos. Di kay man kundi singpat akas na tatang. Sa anak nga agraraman tapno agpaserbi kada kayo. Kabang ilaktag timplay ti gatas ko. Kaya't kula sulnitan tinagkuranga kada kayo iti kabsat mo. Ay na, awanan. Naladawan ti amin. Imbes ada kami ti pagserbyan nyo. Ang mga nuda kami ti mang serbi kada kayo. Talaklakayan kayon sakay nagsubli kada kami. No apay lang amin nagsubsubli kayo dito balay Itatalakay kayon sakay kundi subli kada kami. Da kayo ti pudno a pamilyak. Iso da kayo ti pinilay. Kat kapilitan apilyan da kami talakay kayon. Pinapanaw da kayo siguro. Iso napilitan kayon nagsubli kada kami. Ay, saan anak? Talaga sinublyan kayo. Tada Alam kayo... Huston, jak kasapulan ti ado palawag yung. Maistresak lang ang kada kayo. Saan kumamot akasta ti panagsasauyo iti amayo, anak ko. Respetuan nyo kumamot. Amin na pa nagrespeto. Impa ay miidikin ko na. Ang naman niya tinaramid na. Pinanawan na tayo. Imbate na tayo. Kat kasla tayo pimpiman, idi a pinanawan ti padre di pamilya. Tasimurot iti sa bali a babae. Wan, ngam uray pinanawan na tayo. Saan nagsarday nagpawit iti para kada tayo. Isuti ng paadal kada kayo. Pagrebangan na day ta. Tay isukit nga ro ti amami nanang. Iso adiyo iboy-boy tinararamidan na kada kami. Hustumat namin, nanang. Saan ko nga iboy-boy-boy, anak ko? Ibagbagak laeng. Ipalpalagip ko. Taamang nalipatan yun. Iso nga rod adimi kayat nga aglako-lako dita. Taamangan no ibaga dagiti tattao adimi tultulungan. Paawa effect ngamin ni tatangkat. Iso akun di gagat nga aglako-lako. Baybayan yun no kastati kayat na nga aramidan. Kayat na nga rod mo ti makatulong dito'y balay. No ipapilit na ti kayat na. Nasaysaya at laapumanawin dito'y balay. Alex, Nangagkaw ti imbagbaga dagiti anak ta bakit? Baybay am dayjay. Palabsam latan dayjay ibagada lakay. Oray anya ti aramidag. Talaga di dak may patag dagiti anak ta. Nagimula da iti sakit tinakam da kanyak. Sa bagay, basol ko ti amin. Ala, baybay amon tinaibagada. Tagagangay nala siguro ti kasjay adyarda. Gapu iti inaramid mo iti kalabas. Nadlaw kong agpupudot dagiti anak ta no adak diti balay. Siyak ti pagpupudutan da. Iso nasaysaya at siguro no pumanaw akong ditoy. Tamarik nak asa anak a welcome.
Papanam ko mangay. Inak pala makipagnad iti kabagis ko. Tatulungak iti negosyo na iti tinapa. Panawan nak manan, kasta ka di. Bakit? No pumanaw ka, sumurot ak ngarudkan ka. Saan kayon apumanaw dito'y balay? Tamaki asawa akon iti mabiit. Anya, Oray siya, adan no biyak. Ket ikasar ko niti mabiit. Lumasin kami iti pagnaadan. Kat isungar aramidan mi ti kastoy. Tadimi kayat apanunutan dagiti tattao a pinapanaw da kayo dito'y balay. Da kami man ang tiagbalin adakas no kasta. Saan kayo na pumanaw? Tada kami ti lumasin iti pagnaadan. Saan nga Ruden? Agtalinaid kayo diti balay. Tabalay yung madda ito eh. Da kami ti pumanaw. Takabalan mi ti agabang iti pagnaadan mi. No kayat mo kabagis, si kanti dutukak ngagluto iti tinapa. Ta siya taglako ije pwesto. Ikatwan Kaya't ko, tapnoad na natalgid at trabaho, manang Romana. Nalang arod, ag tinulong ta kabagis. Aganos ta atan niya ngay. Agpadata mo ta sana nakaadan, isungawan pensyon ta. Huwag nga raod. Adumat adag iti negosyok ide, ang awan ti bimayag. Takanayon kami mat ide nga agapa iti may kadwa nga asawak. No apay met ngami na nasulisog ka iti sabali a babae. Huwag nga raod manang. Banag a pagbababawyak iti kastaunay. Nala, saan pa yan nala daw ti amin? Mga barwanan ka manan. At dapay gundaway mong agbalbaliw kabagis. oo, narabyan ka manan asin mangpet, lakay. Huwag. Taadaw tin sambut ko alinuto alako ni manang ko. Ay nga, agop overtime ka na kanayon. Mabambanog ka na kanayon, lakay. Okay lang, bakit? Napigsaak pa'y mait. Kabailak pa'y mait ti overtime. Napagadaltan dagiti talong anak ta. Di mo unay banukan ti bagim. Kabayata na napigsaak pa'y. Agtrabaho aklat tabakit. Nang runa kitawan mo't pensyon ta. Tanariga at numang namna matalatan itidag iti anak ta. Lakay, Ala, tagpulusak. Kaya't kung taginan na bakit? mangan ka pa'y Sana ka mapisin. Nagmerienda ngamin itay, iji balay ni Manang Romana. Nakapsut akon kabagis. Gapu iti kimpot asakit kanyak. Isu ang makamukan kadag iti mapanawa ka negosyo. Ha? Si kanti pangital ka kadag ijay. Sapay la kumatandi mo may bayan. Hindi kagsaw iti kasta akabagais. Tagbiag ka pa iti napaot. Marik na ka saan ako ngagbayag dito'y lubong. Ha? Nakapsut ako na din ko. Manang. Ni matgayam tatang tinang ipatawidan ni Auntie Romana itinapanawan na ang negosyo na, manong. Kaya't nasaya ta, tapno at damat pagkwarta ni tatang. Tapno saan lat ta namang namnama iti-itid ta kadakwada ka ni nanang. Wan nga rod nagbakbakit mat ngamin abalasang ni Auntie Romana. Kan duduad ang agkapsat. Iso arong banglaan ni tatang timang tawid kadagiti sa ni kwaday di Auntie Romana. Oh, di ka unag si iti taba, Alex, lakay. Kita ang tabagim, grabing tilimok magham. Diyak mat nga rod makapangan no awan ti taba si daag. Yag mo manday ta. Di mo ya dayo ti sida na. Diyak pa'y nabsog. Kasto ka na yung tikat katanga masinsidaan. Pasi ka taba. Kasta nga rod ti kayat ko asidaan. Baybayan na kadilaeng. Diyak nga rod makapangan no awan ti taba si daag. Yag mo dayta. Tayo busag amin dayta. Sayang tinaigatang.
nagpig sa tiurok mo. Alex! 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 Diyos ko! Hello, Ipag. Ipagkarit, ni manong mo. Intare ko dito ospital. Anya, apay, naano ti kapsat ko? Naatake. Kat madaman na tamtamingan dali ti doktor. Anya nga ospital ti ayan nyo, taumayak kadagos. Darasag pa'y tang pataray, tapno makasang pa'y kadagos iya ospital. Ay, nagbuntog lang din ayat to'y sarasaron mo kalungan. Overtake at manlangan. At tutrak ang pasabat ko! Ah! Diyos ko, di mo ko mabaybayan. Nagitian na. Hindi ka una agladingit. Tama nga no makapadakas kan ka bakit. Nagitian na tanakay. Nagsaruno na lakit di mo na ospital. Agtalag ta iti Diyos. Patsihag adi na baybayan dagiti anak ta. Kumusta ka, Gareth, anak ko? Awanan. Pinutad dan ti doa saka. Agapuanan ti pan naka-aksidente. Anak ko. Awanan sir-sir tatang. Saan ako na makatrabaho? Kasano ang pait? Ala, di ka ni agladingit. Sinapatag, si bibiyag ka, anak ko. Awanan sir-sir Tamay sa ako na baldado, tatang. Di kang tanag. Ada kami iti inayo ang mga sikaso kada kayo. Ayan ni nanang. Ada iti ward nga ayan ti kabsat mo. Sinublatan na ti ipag mo ng bantay ka ni manong mo. Kahit kumusta matan ni Manong? Nasayat mo na. Iso na lang ta saan unay ang makabalikas. Naapiktaran ti panagsauna. Gapo iti pat nakaatake na. Apay nga, akas ti matan tinagtungtong palan mingagkam sa tatang. Apay. Aga brodak nanang. Iso ada kayon ti pangital kakiti asawak. Masapul ngamin ngagtrabaho ak nanang. Tapno da pagbiag mi. Ala, si katimakaam mo balasag ko. Kat di ka madanagan, tasaan mi abay-bayan ti anak ko. Agyaman ako unay, nanang. Agyaman ang temay kayo, nanang. Ha, apay, anyat sang-sangita manak ko. Iawit ako ni Kipalayo. Diyak kabalanan nga awatan dagiti ang kakasakit nga ipagpagat yung asawa kanya. Ha, awan lang harot ka nun ti may tultulong ko kankwana. Padagsanak pa'y kankwana. Apay nga ay akas tati bagpagana. Kat asawa na ka mat. Saan mo mat anagayatan ti kasta nagtungpala manak ko. Nagbaliw ti ugali ti asawak nanang. Manipod nagbanag kakakastoy. Iso ayawit na kon. Pangasi ako nanang. At tuyen ti gatas yo anak kao. Kaya madapandesal. Impapudot ko day tapandesal. Agyaman kami, tatang. Agyaman kami, tatang. Ala, inume mo ti gatas mo garay. Ta subwak ni manong mo. Ta ni marigatan nga aggaraw. Ay nagatas kan ikagsangit anak ko. Agyaman kami kada kayo kininanang. Tanang kasingsingpot kayo kada kami, tatang. Kat pakawanan da kami kuma. No ginura da kayo iti kalabas. Maawatan kayo.
Doa paaya kas jay tirik nayo kanyak. Ta nagbasula kada kayo. Ado tinagkuranga kada kayo iti kalabas. Isungay ta, sulnitak dagiti nagkuranga. Kawanan nak tarang. Wen, napakawan kayo ni tikamsat mo, Alex. Siya kindi ate rumbengag kindaw iti pambakawan kada kayaw. Gapo iti panagbasol ko iday. Ipatpatagda ka, tatang. Wat gan da kayo kani nanang tarang. Ipatpatagda kayo mat anak kaw. Ikarek. Aginggat ka balak. Aginggat na pigsaak. Diyak tumauma mga sikaso kada kayo anak ko. Di kay baybayan. Awanin trabaho miti kapsat ko, tatang. At datay negosyo ngayon patawid ti kabsat ko. Napigsa ti birok na. Iso nga awan ti rumbang apagdanagan niyo iti pagbiyagan tayo. Kahit manang danak iti mga sikaso iti dayjay, tapno maipamaysak ti mang bantay kada kayaw. Ag tinulong kami kaninanang yaw ang mga sikaso kada kayaw anak kaw. Agyaman kami, tatang. Yaman kami sa